Pingvin koji je htio letjeti s balonima. Jednom u ledeno blistavo jutro na južnom polu, mali pingvin po imenu Penny stajao je na rubu sante leda, cureći u oblake. Moram pronaći način da letim, šapnula je. Zašto bi se ptice trebale zabavljati? Vidite, Penny nije bila poput ostalih pingvina koji su voljeli klizati i plivati. Ne, sanjala je o lebdjenju nebom, perajama dodirujući snježne pahulje i mašući galebovima u prolazu. Tako je jednog prohladnog poslijepodneva Penny sinula velika ideja. Baloni, zacvrkutala je. Ako vežem dovoljno balona za sebe, lebdjeću kao prs. Penny je doteturala u gradi i zamijenila svoju kolekciju sjajnih riba za 99 šarenih balona, crvenih, žutih, zelenih i svjetlucavo-plavih. Uz pomoć prijatelja Pufa koji je poznavao čvorove, Penny je zavezala sve konce oko svog malog okruglog trbuha. Svo. Otišla je gore. Hije, Penny je zacvilila dok je lebdjela iznad ledenjaka. Projurila je pored pospanih polarnih medvjeda, mahala oblacima u prolazu i čak preplašila jato snježnih gusaka. Ali dok ju je hladan vjetar golicao po periju, nešto se dogodilo. Njezin mali kljun se trznuo. Oči su joj se raširile. Trbuh joj se tresao. Ej. A onda pop. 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 Jedan po jedan, baloni su počeli pucati. Penny se vrtjela u zraku poput pernate pahulje. Ohni, povikala je, hihoćući se i ponovno kihajući. Jao. Pop. Spiralno se spuštala prema dolje. Sve dok, PUS, sigurno nije sletjela u mekanu hrpu snijega. Svi ostali pingvini su dojurili. Penny, jesi li dobro? Penny je trepnula. Pogledala u nebo i nasmijala se. To je bio let za pamćenje. Od tog dana Penny je postala poznata kao i pingvin koji je letio s balonima. Nikad više nije stigla do oblaka. Ali svaki put kad bi netko donio balone na zabavu, malo bi kihnula. Za svaki slučaj. Moral, sanjaj veliko, čak i ako sletiš u hrpu snijega. Poenta. Jao. Ping, ping, ping. Je pingvin balon simbol žurbe.